Buenos días, vamos a hablar hoy rápidamente de lo que es la aspiradora Bosch de 18 voltios. Su modelo es el GAS 18B. Como pueden verla, pues es una aspiradora de mano que incluye, o que su principal característica es que incluye un ciclón, o sea que tiene un sistema ciclónico integrado, lo cual nos ayuda a que las partículas se distribuyan en esta parte y no afecten lo que es su filtro. El filtro es un filtro de papel que podemos limpiar y que siempre va a estar lo más limpio posible, pues cortesía de toda esta tecnología que incluye. Tiene aquí también otro filtro para partículas más grandes. Es una buena opción si no tienen una aspiradora, pero pues tal vez contra sus competidoras está bastante reñida la cosa. A mí me incluyó lo que es una batería de 4 amperios de la línea Core, la gama alta de baterías, y acá está. Accesorios, pues a mí no me los incluyó todos, pero me incluye su pequeña manguera y un tubito rígido. Muchísimas gracias a todos y ojalá vean el video completo en mi canal de YouTube hablando de... Muchísimas gracias.